Intutuking programa mituringan niyang PG. Kailangan ng antabe at gabering pengari karing kaya na kanamanalbe. This program is brought to you by Westchester Realty and Development Corporation. Please be seated. And now, let us welcome the chairperson of Sinukuan Festival 2023, Ms. Sonia Soto. Maya pa panapon, kaya kayungan, kaya katamungan at Chukeni. Bistat man at chuta mong yeni keng metong open area para keng kaya katamong aktibidad. I am sure dakal makiramdam at manalbe keng kaya katamong gawan ngeni. Mumunang dili,
pipagalan tayo po ining original Kapampangan music, ang po pa rin aliwapang activities na gawan tamo Kenny. It took us a while to really put all these activities and events together, knowing that in katamong gagawa na yun is part of an advocacy we have started many years ago. The Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated, which is behind the successful Sinukuan Festival, which has been organized annually for the past 26 years. Mintayang ngeni Keti Cityfront Mall, Kenny King Clark, although originally all activities were being organized in San Fernando, because of the serious attempt of the Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated to bring the Sinukuan Festival to other places all over Pampanga or all over the Kapampangan region. In fact, that is the thrust of FLKI, to bring to the attention of the Kapampangan people, especially the young, this renaissance of Kapampangan arts and culture, including Kapampangan music. So, ngeni pong Aldo, kapamilya tanan ng kapagalan dareng many muna Kenny, kong Benny Ginto, Attorney Noy Santiago, den katamong FLKI Secretariat, rening alang kapagalan di Chingseni, the Ivan, who are behind all these stage productions that we are seeing. Burida kayo pong agkatan na pakiramdaman at alben king kapamilya tanan ng CLTV 36 din kay katamong original Kapampangan songs. At ako po metong ko kareng fanatiko ning Kapampangan original music. Because I believe that music is the language of the soul. At den Kapampangan are very talented. And we want to witness that talent unfold before our very eyes. And for our ears and our souls, to actually enjoy and experience nung nanula ret ang talentong atin lareng Kapampangan, akayanakan, and not so young anymore, who are joining us today in this fabulous, rare occasion. Salamat po and welcome to the Sinukuan Festival Original Kapampangan Music Competition. And now, let us welcome the focal person of Original Kapampangan Music 2023, Mr. Benny Ginto. May pagat panapon po. Dakal po salamat at may karatang kayo ngayon kagat panapunan at karen kay katamong performers. Didinan da kayong maya pa oras. Karen po manungkulan kay FLKI at kay katamong Hermana Mayor, Madam Sonia Soto, at Attorney Noy Santiago. Good afternoon po, maya pagat panapon. Kare pong performers tamon o ba't kaya pupunta kayo kay ni Makiabe kayo kay original Kapampangan music samantalang nung lawenta mo kapirang gutsargo itambobyemi kay kayo ne po. Bakit kaya? Siguro uling ing lugudyo king kultura at lugudyo king amanong siswan. Anya, parati kayo Makiabe, gustong inaus da kayo alangali. Ne po. Kayong kasaup mi king pamaglabong at pamangambol king kultura tamo. At karempong manalbe naman king kayong television, karing kayong Facebook. Sana po, sopan nyo kaming palabungan yarin ing katamong kultura at ing katamong amanong siswan.
Ingamanong kekatamong keragulan, bangkanita, nukarintaman miras, istong sinabi rang kapampangan, biyasa kang mga pampangan. Istong sinabi rang kapampangan, manyalita ka at pakisabihan mula, kingamano tamong kapampangan. Karen pong manalbepin, karen kekatamong ima, tatang, apo. Kuk yagyaganda ko pong iturutala rin kekatamong anak, den kekatamong apo, den kekatamong apo, na magsalitang kapampangan. Aliway tang pakisabihan tala Tagalog, pakisabihan tala English. Anya po tang maragula. Erebaling karelang kultura, erebaling karelang karelang salita nung nanuya talaga. Po. Anyapin po, yung panabilin ko karening kekatamong kayanakan na sumauplat sesen yung kekatamong kultura at yung kekatamong amanong kapampangan. Luwid kayong kayanakan, uling ikayong manalili king daratang apanahon, uling ikami, mikidad na kami. Dakala salamat at karempong manalbe, enjoy kayo po, karening kantang kapampangan, ay bayera kayo, rening kekatamong kayanakan. Dakala salamat po at enjoy. Dakal pong salamat, Mr. Benny Ginto. And now, let us welcome Indak Sayaw Dance Troupe. Binubuo ng mahigit 7,000 pulo. Yan ang bayan ko. Kayo manggi ang kulay namin, likas na masayahin at saan man makarating. Kapansin-pansin ang galing, ngunit kahit may samot sariling pinaniniwalaan. Ngunit kahit may samot saring lingwaheng hindi ko na naiintindihan, tayo ay isa sa puso't diwa, hinding-hindi magigiba. Taas ko kahit kanino, ang lahi ko ay
ang nais kundi ay ang magtagumpay sa patintero ng buhay. Ngunit kahit may samot-saring hidwa ang kailan pa kaya matutultukan, tayo ang isa sa puso't diwa, hindi magigiba. Taas too kahit kanino, ang lahi ko ay Pilipino. Halina't kilalanin ang laging di pa aapininuman, di napag-ilman, lagi magsisimulang muli. Kaysa'y ang isipin na patungo tayo sa kaunlaran, kahit samot sa hari ay mananatiling iisa. Dakala salamat king napaka malagwa pong masanting a performance in Daksayaw Dance Group. And now we are going to welcome all of our performers for today. Let us welcome John Eric V. Irinco, Tres Josas, Bong Manalo and Miss D, Berdong Esponga, Ryan Manalang and Anderson Canlas, Daryl Bantuan, Janine Rodriguez, James Diman, Rene Diwata Salon, Raymond Kevin Vivar, Soleil Asuncion, Holy Angel University Abodian Talent, thank you so much. There you have it. Well, of course, welcome everyone for our celebration of original Kapampangan music performers for tonight. And of course, Mayap Agad Panapon Pampanga! And of course, Yako po Iela, Yako po inyong host for tonight's event. And at tunay pong malugot ginuuling pitipon-tipon na katamungan ngeni para panalben ing sadyang gelingan dere Kapampangan karas keng musika. Tunay pag maragol ing kultura tamong Kapampangan, lalong-lalo na ngeni kaning Sinukwan Festival. Abe-abe tayong pagmasusyan kakatamong sariling kultura. Saw-saw tayong mas lalong isulong ang pong pakapyan ing kakatamong sariling kultura. At baluyo po ba ing dobleng ing saya tamo dapat ngeni-kening Sinukwan Festival kasi 26 years na po ngeni. Palakpakan tayo naman po. Imagine po, adwang pulo at anam mabanwa na yung may labas sa niyang ni panganak yung pakamalantamong Sinukwan Festival. Dakal na po tayong abe tamong Kapampangan artist, ikit ko na naman po. And of course, local and world-class artists na tunay na rin pagmaragol na ila Kapampangan la. Ngayon po, let us go ahead and have our first performer. Let us welcome John Eric V. Irinco.
hanggang king pakiran. Ika'y laman ng isip ko, ampunin ka kung puso. Ika'y paninap ko, isigan na ng loob ko. Masalaya yung bukas na ulinaning simbit ng pangako. Gawan ko'y ngegana-gana, ipugtos ko inagyo ko, ipakit ko na ikano, at may maning puso ko, inglagyo mo, ingakit mo, at may pa'y kaladwa ko, ikain tunay para sumpa kong iya magbayo, mo na ning lambis ko, king puso mo ako'y tala. Sino kapilang pa, katapiwale, kataman maglapit, ika'y tarian ko kabangge, at yung tunay lukod adalise. Gawan ko'y ngegana-gana, ipugnos ko, ingagyo ko, ipakit ko na ikamo, buklat may maning puso ko, inglagyo mo, ingakit mo, kut nang may pa'y kaladwa ko, ikain tunay para otang dintang ning paraon, yak na lareng mata ko, intiman mo yang adwan ko, tauling mabakal mo.
mismo naman maulag ang piban dyan kanakong dalag kakong susuywan iulit lang bayap mong kabiyan agyan na lang kuman lugod ating gapo iba't panuwan ingatan ko salamat Diyos, penang naman kakuyang din nasa lugod anak kakuyang te nasa dakal-dakal ang salamat po. Dakal na salamat mo rin, John Eric Vergara Irinco, a pharmacy owner, the voice behind Bayong Mabalakat song, also sa Anak Kong Pakamalan, and behind the Kabang Kakayap song, and of course, first ever champion, king pamagkatang Kapampangan of pamag-aral king kultura at literaturang Kapampangan. Once again, that was John Eric Vergara Irinco. And now, our next performer, a group of Kapampangan artists with talent in singing and comedy act. The members are Patricia May, the Bonnie Tyler of Pampanga, Tyra Banks, Miss Q&Q, daily winner at ABS-CBN It's Showtime, and of course, Ara Muna, a TOFA awardee, 23rd Philippines Awit awardee, and the voice behind the hit song Ojo Kaluguran Daka. Please welcome Tres Josay! Maya pagkat panapon po, ing mamunami pong kanta, iba't siya po king Aslag Kapampangan, composed, written, and arranged by the late Big Ben Escasa. Para po kay Kayungan. Kaning sigalutan, luklukaning pisasabihan, ibaba na ring almas, mikawul tamungan. Masanting mayayakit, nung ating malasakit, luguran ming kapwa mo, andyang nalipas ko. Ibuklat me in puso mo, karing kapara mong tao, tunde diwa kaning Pasko, mikalugot, mikasundo. Isasang metong tamo, mikakalugot tamo, para king kapayapan, ampong kanawan. Misasan metong tamo, miabe-abe tamo, manatili ing lugut, king balang metong paulining Pasko. Kanya maning bukas, masalay ngas lagan,
Mital na ng tagamat ako'y ka itamungan. Sasanetong tamo, mikakalugod tamo, para king kapayapaan. Ampong kanawan, sasanetong tamo, miabe-abe tamo, manatiliing lugod, king balang metong pauliling Pasko. Dakal pong salamat. And syempre, sa guli pa mo. Bala ko san tres Diosas kami. Antore nga dua. Ay, kumusta ka, Che? Uapin. May late kami kasi may lakad kami. Manibat San Fernando. Okay. May traffic So, kami. may kanta na ako. So, Pilipiniana, wapya ka effort. Kung ninuy ka, Ken. Ako naman po yung Maritoni Fernandez. Wow, maniwala kami. Pero yung katawan ay kay maniwala. Rudy Fernandez, okay na. O hindi naman, oh. Ay. Christine Reyes Elupo. Oh, yung katawan. Efren Bata Reyes. Masyado ka, Peka, ayos-ayos mingini, oh. International. Oh, Maui. Taylor. Pacquiao. Pero mas awig may kini MMD. Ay, MMD. Balo kailangan di MMD. O, sige. Alin naman maglakad ng MMD. Bakit? Mag-traffic MMDA. Masyado ka kang... Ay, may liwa ko, Mars. Festival. O, dapat natitang fireworks. Sinabi na ka na akong Tita Sonia po, Tito Benny. Ma'am Sonia. Sinjantano Fireworks O, sige, Display. kita mo man hindi. Awa. Pangabak la rin yan. Pangabak. O, sige, Yes. sindihan mo O, hindi na. na po. Ay, wow. Tingka. Tingko. Quitis. Ali, Nala rin. nagdilig ko mo. Kaya pala ila may Ay, ni. makong. Ay, wow. Mas kanya yan. Mas kanya yan. Sabi ko, tayo mamakbong. Fountain niya ita, Mars. Kaunti niya pala. Hoy, eko ka kanyan. Ah. Migkanta ako, dapat magkanta kayo. Ay, Magkanta. Wala Ay, ako mamiling kantayo. Sige, DJ, Ali, saguli, ating Ano? yung kanta. nang kantayo. Itang pesikat na nitang kaluguran mi. ha? Nino Wa? yan? Iara mo nitang audio kaluguran da kabalo mi ita. Balmay Ay, na. wala mi ata, balong kita. Sige na mo, Ay, kantayo. kantahan niya. Huwag Sige. makiramdaman ki eh. Lawin Sige. mo na. Tinatanong kung mahal kita at bakit nagkahiwalay. Sa puso ko'y di matanggap pagkat mahal kita. Ay, nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Ocho kaluguran na ka, kaluguran sobra-sobra, kasarada ring mata, pantunanda ka. Luwin at kang aking mate ko, huling ika'y lulugod ka ko. Luwin at ka, ocho, kang ating kapang tao. Ladies and gentlemen, the original. Miss Ara muna. Kapag naaalala ang kahapong kay saya, unti-unting bumabalik ang tamis ng pagsinta. Ako'y nananalangin na magkapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Ocho kaluguran da ka, kaluguran sobra-sobra, kasarada ring mata, pantunanda ka. Lawenta kang kaking mate ko, huling ika'y lulugod ka ko.
Luwenda ka o Diyong hanggang atin ka pang tao. Nais ko lang isuko ang iyong pagmamahal. Ako'y lalaki lamang, marunong magmahal. Atin niyang katunogini, atin ko pong singsing, metong yang timpukan. Ama na kiti, kangindong ibatan. San kang king sininok, king metong kaban. Me walaya iti, eko malayan. Ojo kaluguran da ka, kaluguran sobra-sobra. Kasarada ring mata, pagtunanda ka. Lawenda kang kaking mateko, huling ika'y lulugod kako. Lawenda ka o Diyong hanggang atin ka bang tao. Thank you so much, Tres Diosas! I believe in Christmas time. Hari, ampong reyna, ning kantang Kapampangan. Anak na ning Belen Bacolor, ampong anak na ning Belen Porac. Singer at composer, mahigit 700 songs composed. Let us welcome Bong Manalo and Miss D! Okay po. Yes, may pagkatpanapon po. At siyempre po, pag marigulta mo, Kapampangan tamo, yung kay kaming gaon po kanini, parang dami lang po rin kay kaming aduang kinumpos, kantang Kapampangan. Original. Ano po, metong niya po kaning kinumpos ng Bong Manalo, way back 2005 pa. Yes. Ano po, yung kantang Idalit Me, kay nga partner, yung Hamak ang Musikero. Ano po, yan. Anak ko pa, manota na ing kalulumbi ko. Mahilig makikinang ng kanta, karing radyo. Agiang king tunawok, damuring manungking baryo. Palamu musika na yung daramdaman ko. Manggangeniing hilig ko, pamurin magkanta. Bista't man pang lokal mo yung boses kong darala. Minsan nila dapat mamundas yun kong musika. Kaya be-abe kein ka kong gitara. Aniya o kabalen, inka kong pakituwang. Ding ka na kong kanta, lubos yung pagtyagan. Uling betong muhing kakong panikwanan, na ikayong alibang dakongan. Agiyang kaluluko mo asna ko kaligaya, potang makayarap na ko busal daring masa. Milalako kung ang pagal ketang pa magkanta, at lalong lalo na yung papalakpakla. Tutu metong kumong hamak ang
magpasulto. Mangarap makilala ketiking balenta mo. Ku akalingwan ing ama nunang tatangko na ing taong magtyaga at iniyang asenso. Aniya o kabalen ing kakong pakituang ding ka na kong kanta lubos yung pagtyagan uling metong muing kakong panikwanan na ikayo alibang dakongan. O yan po yung kantang Hamak ang Musikero. Nung una ka rin, yang metong kamumong pakakalulu, malyari kang gawang kanta, malyari kang makilala, mabilog ayato. Makanya po yung tema, ng kanakong belang kasaganta ngayon ni Hamak ang Musikero. Anya o kabalen, ing kakong pakituang, ding ka na kong kanta, lubos yung pagtyagan, uling metong muhing, kakong panikwanan, na ikayo alibang dakongan. Ing kanta ko ngay niyang pangkeke kayo, kekong hanggang makiramdam, lalo na kekong ang kabalen ko. Puri kong ipakit, mabilog ayato, na ding lahing kapampangan, atin lang tagle-talento. Puri kong ipakit, mabilog ayato, na ding lahing kapampangan, atin lang tagle-talento. Salamat po. May bugatang original compose. At syempre may request na po kanong song aking kantaming ni Kenny. Meto nga pong Balamo Okay, na may Krisotan. sa patya, anong nuko rin, ing po yata po po tan idalit me, galeme, awsan debong Krisotan, Ngini. ing Kapampangan. Pero ing po yan siya po nung ibad kumeng kanta, awsan debong sa patya. O Pulosa. O Pulosa. Ing sa patya po, nung duwalang mga kantang Pulosador, Milalaban la. nilalaban la po, king meto nga tema niya po. Ngini milabang kata. O yun po, ing piniliming pilabanan ni kanang kapartner. Sige. Actually po, dakal nagpugyaw ang labanan kanta, ting Mabait lalaki. mabait lalaki, marim lang Mataba mapali, payat. Wah. mataba, payat, ing tomboy, O bakla. bakla. Yung sisi o yung manok. Pwede po, O ngini naning gawan to. ing panandami po ngayon niya, po ing, sano ing migit, ketuan, o ing kainakan. Wow, bagay yata kaya katagadoayan. O sige. Sana Laban kayo ka po basan niya, may po memorya na po. Sige. Alright. Yeah. Sinukwan Festival. Happy anniversary. Kakong kapartner, ngeniya mapurba, nung makatayis ne, kingyerang Pulosa, pero panwalang ko, ing malaut ya po, kening bong manalo, ketang rima-rima, dakal ya pa kanan, saku-sakong abiyas, bayo ne sambutan, ining matuwang pantas, may ngari king sabong, matuwa na akong Texas, veterano na ako, muna asindak, hila! Kening kalaban ko, ngeni kumanwala, madaldal ya anting, may kayas adila, ngeni panwalan ko, tutuing balita, Ano? ing kagliyang tarat, king kayang bunganga, aniya palake ka, lang bisang lumaban, Bakit?
So sobra kayabang ngeni ke kamatwa ke kaku pakiduwang Ano? mamili kang paksa bata ng milaban. Bayu ya pang sibul, hing manamon kaku, tambing yang dadakdak, anti yang mong loro, pala na siguro, apayatras na ko, hing kekeng labanan, hing pamagbasulto, huling makulit ya, hing kaku manamon, patulan ko nepa, bayang may kondisyon, na yata balo, metong kong ganarol, kaya rimi paul, yan keng poros bukol, wapi labanan te, ingaduang dang temo, ing may sabing laban, sakto ya ke kata, yaku nang mamili, ing pibat barang to, ke kaneing anak, kakunehing matwa. Ing biye kay nakan mikit yang epalak kesa kaniyang katuan aluman at lipas agiyang keng pamangan Ano? aking dulang yapag mayap yung bayong kid kesa king mabangnas ing may kabukasan Ano? ng sabong merimlo ing ala ng bisa ala ng sustansya dapat itang sabo Ano? pupusok king tasa potang inilip mo ay may pawas ka pa at king nasing tinun ing lawon aabias maglasa ng meum at babawong amag dapat itang bayong pale amegapas kay ba't mong pebayo mabanglot kikintab Ining kalaban ko, huling anak niya mo, nung inya marahil, timot niya pabalo, inganak pilit neng, di pagluwalo, kening kakong ketuan, akaya mituro, pakiramdaman mo, ing sabihan kong matni, ikay magatto, nung wari king nasi, nung wari king sabo, sisiyang kapapali, kulang kapapukal, sinandok king kwali, samantalang ako, king biling tutu, mamusal kong nang ameluto, ikanong king abiyas, pinawag karugo, at bakang mapangan, baywan da kapamu. Mesa po ni! ing anak mulaya maging nano paman yan namong ketuan mo yaing kapupusan bayo kami sadsad king pampang ning ketuan dumalan ka pa mo king de kaya nakan nung wari ke katang masami yung sampaga ako itang bukong bayo pang mamorma ikasampaga kang lanta at lanat na na malyaring biye Kanino? king metong dalaga ako mapanglukong sala sa limuyak ikalimbag na kang Ano? bangke mayayagnas sariwa kong dikot Oy? pakan king damula ika matuwa na kang Nano? panyumpal king lawas Dale tutuna mong ika itang mula nukaring na kaman menibat at mipsa nung alakang matuwang tata ampong inda lunto kamo kaya ketiking masala nung wari king Texas matuwa kong balulang malutong ko barog
king kawewe kwayan, metutut kang mura, agad ang bukbukan, bunga kong malulot, mayumong kapaya, masalpak kang biyabas, manalasing bina, sitsat kulinamnam, malulot alangka, ika manggang maslam, bubut at sagiwa o nini. Ingkay nakan ko, nung kekang taguran, bubut pat sagiwa, masalpak at maslam, nung ikang kananda. Alang kabilis yan, antiya mo waring, may purgaing mengan, nung kekang damulag, kalakyan kang matuwa, at ing matadero, sukat ng idala, at nung wari naman, karetang makina, panayang titirik, kay andar papalya. Nung ngamo ka na ko, matuwa kong damulag, ika bisero kang, sususupang gatas, nung wari king saken, gagawan balangkas, ingke kang makina, tsure pa sa salpak, anya kalaban ko, surrender nakasa, sabihan mo ka na ko, nakabisa, nung lumaban ka pa, lalo kang miraksa, poda kaya rito, lunto kang mulala. Ali ko surrender, hoy Mr. Manalo, anti mong kay nakan, pilit lumaban ko, ngening oras ay ti, arap ning publiko, arian ko ne balat, ining kalaban ko, kaniyang kenketuan mo, kakong susugraduan, ala na kang buka, king alwang labanan, nung sakali buri, mukumang pagloluan, hoy matuwang mabulok, eta ka patulan. Ingke kang amanong, kay ba't mo pang pisyag, may bugna kong maili, ampo pang sagak-gak, king amanong ay ni, nung biyasa kang sanak, na kailangan, linawan pang mayab, nga mo matuwa na ko, ala nang ibuga, damulag yan tutuwa, ketiking masala, sakali may nane, ing panang baluga, pero masyasya pa, ing matuwa kong dila, nanumang malyari, ikulisak ko na, bayap yaing anak, king gana-gana. Ali, ikang anak, alakang ulaga, kung parating pantas, masibu kang matuwa, keni kune ariang, ingkekeng badbaran, aburiye sana, ikang makiramdam, ikong magdesisyon, at kekong hatulan, nung ninong sinambot, ke kaming nilaban. Dakal pong salamat, Madam Sonia Soto. Alright! Makanian mo naman, Kanino? kang Serbeli Ginto, kekong ang kabalen, pakituwang ke kayo, pagmaragultangan, kapangpangan tamo. Yeah, okay. Salamat. Thank you so much.
Sinukuan Festival 2023, Miss Sonia Soto. And also the vocal person of OKM Concert 2023, Mr. Benny Ginto. We would also want to give thanks to Clark City Front Mall, Sinukuan Foundation, CLTV 36, and Eventologist Events Management Service. Eko pumigaga na nga because we still have more Kapampangan artists for tonight. Kaya naman, let us go ahead and have our next performer for Poeta Laureado Alvin Ignacio, aka Bertong Esponga. Baya po oras po kaya katamungan, dakal pong salamat kayong imbitasyon. Yan po Bertong Esponga. Ini pong igali akong poesiya, sinulat ko na bengi. May katituluyang Anak ko Pampanga, taga ko Pampanga. Anak ko Pampanga, balening alaya. Lungan ding mabelwan at mapyang poeta, labwad ng sinikwan, manibat kaning banwa. Nung nuyeng ginuntuang aldo, makaslagya. Taga ko Pampanga, sipwak, baboyatu. Dayakot kaladwa, isip pampon puso, diyang nanumang oras ka kung ipagluwalo. Indong Kapampangan, siswan kong ngamano. Anak ko Pampanga, nung nuyeng marangle. Miladlay ang dase, mayalimpi ang kule, nung nuli-puli po, ingangin ng biye. At king chup dariat ang bulong mamagbalse. Taga ko Pampanga, ayoko asindak. Agyo kong talakadagnan kong gulisak, dayang Kapampangan ket yatog sipwak. Kilubning puso ko karinya mitatak. Anak ko Pampanga, nung nuyay ngagila. Lilimpad babo ding taldawat aplaya, nung nula ding denas masayang magkanta. Leleling sangarang maraton king saler. Taga ko Pampanga, mikadayang aso. Kita ng labanan, gumulot taliko, makasadyang mate, keng indong amano. Anting metong tupa, ginuyang pastol ko. Anak ko Pampanga, nung nula ding pale. Makaya maske ginintuan lakule, karin kingasikan lugal ning marangle. Yaing dudulungan nung nuke mamasle. Taga ko Pampanga, yakupin gulutan. Agyang nanong laban, ala kong atrasan, uling sandata ko, ginong Diyosan wan. Ang gana ding bitis ko, wing mipantelaman. Karing kakunguyat mamagusing daya, daring matepangan bayaning dakila, kanakuyang labwa dibat king samula. Alungan ding lakan, budnit darakila. Taga ko Pampanga, emo ko alili. Tagle kong tepangan, daya kong bayani, labwad ning amanuing metong kong bini. Nasa kong lumabong, mikalat kong suli. Anak ko Pampanga, nung nuyeng amanu, daring ngangin, ilugat bundok yung kaku, nung numagdatila ding espiritu. Kingangin at bagyo, ding pipumpunan ko. Taga ko Pampanga, kakong pagmaragul. Kaya nga manong siswa ning metong gagambul, libutad marangle, Diyos yung kakong pastul. Baning tenam ko, dakalang mamupul. Anak ko Pampanga, mati ko Pampanga. Lugal daring pantas ding milalong biyasa, kana ko nga manong siswa na pamana. Daring pipupunan kong kakuwitas siya po. Emo wariyabe, taga ka Pampanga. Nakamagmalun lagwa mo tikdo ka makyabe kakako taragulisak to. Anak ko Pampanga, mate ko Pampanga. Dakal pong salamat. Ini pong kadwang poesyang idake ko, sinulat kay Mapilan Aldo, may katituluyang mga Pampangan ka. Sir Benny Ginto, para kaya kayo po. Mga Pampangan ka. Ing kakong ngakakit ngeni menasa ding kayanakan. Dakal na laring gagamit keng amano daring daywan. Akalingwan dane wari lengway tang Kapampangan. Ing dila tamong amano, ing amano tang siswan.
King libutan ni ngumpukan pipanganan at eskwelo. Kilubdaring pipasyalan at miyayaliwa pang asensya. King opisina, tambayan, sa king pamasado. Kalupa mong kapampangan, mi pa nagalog lang. Kining mismong labwad tamo, ining amano papalbog. Anting sampagang may panatuling ngala ng manugtug tampaling kuing katutwan makapantingking balugbog. Ninu pa rin kapampangan ilang keti managalog. Ino kayang parsalanan kining malilyari? Reng anak alang balu o reng karelang pengari. Dapat tane pong lingunan kabang alipa puta uli. Paning amanutang siswan etok ng pamanyuli. Ausan ko kapanandaman dietang masipag lalakad. King baboning entablado gumali tamot talakad saup-saup tay-tay de pabustan mapapatad. Ingamanong kapampangan king pakamalan tang labwat. Agkatan kula naman matena kang talagambol. King amano ding aliwali ta sa papay sawul mangari mo sang ortelano eta sa asawang gagambol. Banda ka lang makinabang oras na ning pamamukol. Kanakulang kukulay tanding hanggang talasulat. Eko po sana patugot abe-abe tanggunya tikdoy nga manong mamitamit ng mikasat. Magsilbi tang pundasyon, bane malaus mi batbat. Mi pakde lang ang sana ding sablang mengalingwan. Detang hanggang darakurak king legwan mo at detagan balo ko balen sintat paninapan. Misasang metong langanding memalending kapampangan. Pupusan king powesya ko balang metong agkat kulo. Luguran tayo nga mano na ning labwad tamong sintang ngenit kapilan man ititandanan yesano. Abe nung kapampangan ko, dapat mga pampangan ko. Dakal pong salamat. Thank you so much, Alberto Nesponga. Get a chance to take home this brand new car. Just reserve a ready-for-occupancy unit in Zebra or Samira to have a one raffle entry on our brand new Kia Stonic raffle. Promo period, September 1st to December 22nd, 2023. Claim it. Inquire now. Next up, we will have our rap artist. They are, of course, member of AC Underground, ang co-owner ng Amanuwear, Barong Amanu. Let us welcome Ryan Manalang and Anderson Canlas. Maya po at panapong po kaya katamungan. Iya ko po pala Ryan Manalang, aka Respect. Abig po paring Anderson Canlas, aka as ng AC Underground. Hanapin, sabi ng server Benny Ginto, nung kapampangan tamo, kailangan mga kapampangan tamo. Okay. Yung kantang po ngayon ni title na Buka Akong Tibuan. Composer Ryan Manalang and Anderson Canlas. Sana po aburi eh. Yeah, game! DJ! Yeah! Keti Pampanga, hingga kong tibuan, hingga kong sandalan, kakong herahulan. Taratos kera na era kalakpan, iga-iga na akong kaluguran. Tibuan kong balin, hindi ipakilala ko, kaya katamo may malit karesyudad at kayang baryo. Malusin lang tayo at lingapante, bawat metong kaya kato, kaya ipapante-pante. Yan nilagi tanggalo, iyan nataking ginu. Ipuso nin palin ng po, panimbya mo ang po, panimbya ko at kaya kaibya ko. Regalo ang kiliwara ka, iti minuta ko. Inichinelas ko, nakaluguran ko. Gano ka rin may padpad, iti taratos ko. Kaluguran da ka, kakukya bang anakan, itakakukya bato. Era kalakwan, hanggang nanong malyari, pusa nanda ka. Hanggang nanong malyari, sambilanda ka. Hanggang nanong malyari, igulisakta ka. Igulisakta ka, dalise, lugod ko kaya ka.
short, kaluguran. Tara lawin takmuhan in the best kaya di Pampanga. May kinibanda po, rock pa sa Florida Blanca. Bayang matas na balakat, syempre mabalakat. No ka rin ka man, akin may bundok ka riot. Morakal kiti magalang Mexico, Santa Ana. Magpesan Danub, makabebe. Kanda pa sa simul, masadule. May kalingwaning minali sa Luis Santo Tomas. Sasman na po nga palit, tara masyal ka ta. Banda Santa Rita, malapit pa kulor ang bokati. Tagwagwa, malapit na lubaw. Masyal tanang munamon, kamustan ko lang naman. Reka kong kaluguran, lalo na king akiles. Si buri kong mapawan, sisigang Potosino, yung buri kong apangan. Tatangi sisilim at kakong pagmaragul. Keti San Fernando, ingliglig at Keparul. Keti Pampanga, ingka kong tipuan. Ingka kong sandalan, kakong keragulan. Karatos ke ka na era kalakwan. Ika na kong kaluguran. Jamdo ka rin kumaan, ipadpad at maglakbe. Ika pamurit, ing ulyan kong balen. No ka rin kumaan, ipadpad at maglakbe. Ika pamurit, ing ulyan kong balen. Keti Pampanga, inga kong tipuan. Inga kong sandalan, kakong keragulan. Taratos ke ka na era kalakwan. Inga na kong kaluguran. Keti Pampanga, inga kong tipuan. Inga kong sandalan, kakong keragulan. Taratos ke ka na era kalakwan. Inga na akong kaluguran. Maraming salamat po. Thank you very much. Thank you. Thank you so much, Ryan Manalang and Anderson Canmas. Next up, we will have a singer and choir conductor, composer, organist, and arranger, alumnus of the Philippine Madrigal Singers. Let us welcome Cheryl Batuan. Sana,
one. And let us welcome a singer and songwriter para king karelang pa mag-duet, James Dimal. Sinalbag kang kule, hinga baka maranong hasmusana makasese. Hikain ka na kung sikanan, king pangalili, ika'y pamanuli, ika'y sala, di ka na kung liye. Palageni king lele kagum madimias tutu kaya ini balaku metong kang panina tuki mo kutairan miyabe kata king along maya iking kana kung panamdaman kahit keing manwake ka islang kang inulang pasnoya ikakong mapagtilubluban ika'y manakong dahalan ka na kung sikanan, oh, ipakalili, ika'y pamanuli, ika'y sala, ika na kung
sana ika'y sikanan kita manuli igaing bien Get a chance to take home this brand new car. Just reserve a ready for occupancy unit in Zebra or Samira to have a one raffle entry on our brand new Kia Stonic raffle. Promo period September 1st to December 22nd, 2023. Claim it. Inquire now. This personalities or this characteristics is just one of her accomplishments. She is a Gloria Macapagal Arroyo awardee for performing arts, also owner and lead vocals of Hums and Strings, and Kapampangan Pop Song Festival Best Interpreter awardee of the song Kanyaman Lulugod. Let us all welcome Jelaine Rodriguez. Iputong keke, iputong keke.
pong salamat. So that was O Matas Abanwa po. I did a project recently with CCP for the Himig Himbing album. And netong niya po yung kapampangan song na O Matas Abanwa ni Miyabe po. Keng Himig Himbing. So, keng kana ko pong tutuking kanta. Burita kayo pong di na nakantang love song. It is called Kanyaman Lulugut, composed by Sir Leo Calma Jr. So sana po aboriyan yan. Hinlugun yang magpatiman king pusong malungkot, king pusang panamdaman nung sasabihan niya mo emetinan gawa bala mo magkanta kang alang sumis alang nota. Kanyaman lulukod, kanyaman sisinta, may diti na niyang kapaltukan ng biyeng mit mong dusa, yung panamtaman tamuwa, yan lang kapara, lukot ay patking puso, haliking salita, kanyaman lulukod, kanyaman sisinta, may diting na niyang kabaldugan ng biyeng mit mong dusa, yung panamtaman tamuwa, yan lang kapara, lukot ay patking puso, haliking salita. Makanano keng sabihan, makanano keng ipinta, kulang na ring siwala, panasabi ka, nayaing magpaturot, king iyatutang adwa, dinihyenaning mayupaya, apakamalanta, kanyaman lulukod, kanyaman sisinta, may diti na niyang kabaldugan, ng biyeng mit mong dusa, yung panamdaman tamuwa, yan lang kapara, lukot ay patking puso, haliking salita na nuyaman, muring sabihan, na nuyaman, kabaldugan, ing puso amit mong lukod mo, yaing makapanamdam, kaniyaman lulukod, kaniyaman sisinta, may diti na niyang kabaldugan, ng biyeng mit mong dusa, yung panamdaman tamuwa, yan lang kapara, lukot ay patking puso, haliking salita. Thank you so much, Jeline Rodriguez. Next up, our performer, a singer and songwriter, and also a theater actor and chorister. Let us welcome once again, James Dimas. Bago ko po mag-start, I'd like to acknowledge Sir Nilo Nuco for allowing me to make a cover of this song. Ito po. Nung dakal kayo po, kahit pakilike po yung kanyang YouTube page.
Thank you very much. Enjoy the song po ng Barya po, sabayan niyo ko po. Thank you. Melalang ko ban luguran da ka king balang pangisnawa pantunan da ka king puso ko karin ka makasud alalang biluganan man ing takot gawa ko ban magdulap ke ka king balang panghuli laman ke ka karin king masala daka puntala gusto na ka puing ikay nga tatangalan magbayu pagal kalingwan makisabi ko sana ing mayapan mo magparalumpuya ing puso ko paboret mong luguran da ka itamu bukod sapat na yan itamu bukod sapat na yan bibiyeko ban magdulap ke ka balang pangisnawa pantunan da ka man kailangan ike kang kapakibatan luguran da ka king kakung paralan magbayu pagal kalingwan makisabi ko sana himayapan mo magparalumpuya ing puso ko paboret mong luguran da ka itamu bukod sapat na yan itamu bukod sapat na yan makisabi ko sana himayapan mo magparalumpuya ing puso ko paboret mong luguran da ka itamu bukod sapat na yan itamu bukod sapat na yan paboret mo
Thank you po. Thank you very much. Dakala salamat, James Rimal. Ngayon naman ang susunod namong performer. Yan po ang peka mo ng champion ning pulos ning Sinakuan Festival. Taladalit Kapampangan, Menibus, Kenny at Angeles City. Let us welcome Rene Diwata Talon! Ing tsup ning kaniglan ngeni at syunaya patunay ing Pasko iti daratang iya at mumunang dili ining pagpiestanta Sinukwan Festival ketiking Pampanga. Bayo ko magdalit, genyarapan yu. O mal kong balen, ing malakpak kayo. King bayang miyangat, ing kultura tamo. Biba Kapampangan, ing maltang amano. Balen Kapampangan, genimigising ka, uling tutong-tuto, ing kukulait ya, ining induta mo, ing indong Pampanga, pange malumpawi, ininang kultura, kareng kayanakan, akatandakongan, ing gombolta sana, king amanong siswan, at ekakalingwan, iting kekang leguan, ning maltang amano, kekatanggam bulan, pasalamat kuku, maldang makiramdam, keti puking balen, keti Kapampangan, ing ede kalingwan, kultura tabilang, inyami tatagya, Sinukwan Festival, mayap ayoras muna ibabiego ining talasuyo kakanta harapyo aka Diwata yapong ing mga mano ing mumunang champion ning pulo sa tamo kareng mialwang balen ketiking Pampanga sablang manong bulan ingag katanda ka baka malantaya ing maltang kultura bane makalingwan ing menantat mana. Ngeni masayat ni ininang amano pag-aralan dane king eskwela tamu uling ing lugod ta king kultura tamu misundot misundo yasat bihong-biho ke kayong manalbe salamat kung dagal mi kaswelo ko sa keng sunatang gyambang at bang mi kaswelo ke kayo ke kongan ing malasuyuyo magdalit iyang miuman pasalamat ko po king pamuntok tamo Madam Sonia Soto yapoy nga manuan ko salamat kong dakal kening sakripisyo at lalong lalo na kang serbe ni ginto
ke kayu ke kongan, kening benatagan, lubos siyang bakamal, ingamanong siswan, ining taladalit, ngening kaorasan, maglaboying saya, ning tula ko bilang, balen lawen muya, balening Pampanga, tutong nga kakita, itining legwan pa, ing kultura mupin, ing mita hatasya, at eking amano, nuneking dapat ta, at ngayon ni pong oras, mamuniat monat na, ininang kingkano, ing kakahanta, ngayon oras ay ti, may kakatatagan pa, ngayon kayorasan, ing mitipon lang, karenggang tinagun, salamat kong dakal, mamuntukan pinku, ke kayu ke kongan, lalo't lalo na po, dening kayanakan, agkatanda kayo, gambuhol tamungan. Metong pong tagimpan, ing bilang pulosador na ning Kapampangan, ing agkatan mila, ding ke katamong kayanakan, ing gambulantayat pakamalan, ing ke katamong kulturang Kapampangan, antimo ing katatagan na iti, ing Sinukwan Festival. Uling nga napin ing amano, ing biyena ning tao, may ngari ang bula, sumupya mo ing angin, mipay diat mawala. Potang miras na, itang oras mong mitakda, eka makatutol, ang giyang eka bisa. Imburing sabihan, kabang atintang sikanan, lalong-lalo na, mamyeke pumpuge, lalong-lalo na karing ke katamong maestra, karing talaturo, karing ke katamong manungkulan, karing balang balen, karing balang siyudad, ing pakamalan taya, ing maltangamano, antimo ing Sinukwan Festival, abalang banwa, magaganap ng bulan ng Desyembre, at dakal pundakala salamat karing mamuntukan. At bilang panauli pong pulosa, para kaya kayong ampo, ining kaya kayong malating talasuyo, ing diwata ng kulturang Kapampangan, misan pa mamulo saya po. Sinukwan Festival, yeni istoryaya, nung mangyari, nung may kilala, banwain niyang muna, inyang mamakbungya, itanaping bolkan, balen migmalunia, uling migmalunia, ining balenta mo, tutong may walangan, ing tulat komersyo, inyate tagdaya, ing Sinukwan pinku, at ngeni bulalag, mabilog ayato, kaya nakanlapa, ang popang maestra, niyayalwang balen, keti Machiavella, niyayalwang pemyanong, itipe pakita, ating ligligan terak, ligligang pulosa, at lalong-lalo na, ketanaping legwan, ikita mong tutu, mutianing Sinukwan, keti balenta mo, iti ikitangan, ing megambulyapin, iti ng kungan, iti ng amano, ngeni payabot ko, ke kayo ke kongan, ding manungkulan ko, pakamalan taya, ing maltang amano, gambulan iyang yuman, king ke kayot gako, uling ing tutuna, makakalingwan iya, minsan ing amano, ning kekang kultura, dapat ning oras, ing pagmasusyan iya, Sinukwan Festival, keti me kilala, ngeniya kakityo, maldang makiramdam, keti etsuta mo, okasyon po bilang, keti king esemplar, keni king muyan,
Kedi Kening pilugalan Ulingin tutuna King Clark City Front Mall Iti ikita mo At kagop na't layon Ing maltang kultura King bayang magambol Ing talasuyuyo Keti magmalon Balen lawat ko Pakamalante pa Ing maltang amano At gambulan niya pa Deta ng puweta Karetang minuna At takala naman Detang mamulosa Karing mamuntukan Nining katatagan Salamat pong dakal King kekong kagiwan Dinyan yu keng oras King amanong siswan Epen makalingwan Maldang makiramdam ke kayo Lalo ka ring media Salamat pong dakal Iti payabot na Ngeding oras ay ti Ing pagmasusyan niya Ing maltang amano Ketiging Pampanga Ing aring sinukuan Tatangalan na ya Dening kayanganak Ngeding magsayala Mabilog Pampanga Iti bulalagya Ingke ang kultura Tutong meyakit ya Ke kayo kekongan Mamong na kubilang Pagpasensyan niyo po Hindi kung belwan Nung ating kukulang Kekong manyuglungan Nung ating sinobra Ke kayong kalusan Darepat dan kune Ininang amano yan, dakal pong dakala. Salamat. Pasibayo po, Maya Payoras po. Ingke kayong malating talasuyo, ing diwata na ningamanong siswan. Dakal na salamat, Rene Diwata Salon. Grabe. Kabalay, mag-enjoy ko po ba? Alright, well of course, but wait, there's more. We will still have a lot of Kapampangan performers for tonight. But of course, OKM 2023 or Original Kapampangan Music 2023 would like to thank the following. Miss Sonia Soto, the chairperson of Sinapuan Festival 2023. Also the focal person of OKM Concert 2023, Mr. Benny Ginto, Gawad of Barangay Poblacion, Santa Tomas, Pampanga from 2018 to November 15, 2023. Also, a multi-medalist and division winner of the World 2019 of the World Championships of Performing Arts. Also an outstanding Sebastian's 2019, an assistant director of The Voice of Pampanga and a choir member of St. Thomas of Apostol Parish Choir and Coro de San Francisco. Let us welcome Raymond Kevin Vivar! Yung title na po ng kantang ini, Daldawa po. Amanot sunis niya pong Sir Landy Kiwa. Sabihan ka, ipagtapat ko na. Amaning pamasinta, king matuang akasya ikang paninap ko kanita. Tinukit ko ring lagyuta hanggang endi.
Kakanak ako pa, iniyang anak kata. Panagdaldakang sampaga. Katuwang ko titiman ka, panamdaman ko na. Kaya nakanta mo, mi pamalsinta. King matuwang akasya'y kang paninag ko kanita. Dinukit ko ring lagyuta hanggang eni hati lupa. Potang matuwata na ganakanta rin labas Dakala salamat, Raymond Kevin Vibad. And now, our next performer is a member of OK Musical Belen, also a performer, a president of our Daily Bread Choir of Metropolitan Cathedral, and a member of San Fernando Vocal Ensemble. Let us welcome Soleil Asuncion. Ba
stage Raymond, Kevin, Vivar to have their duet song. Malaguka kung pasintan suluning bieko sintam hirang nyaman ang damdaman o kaka amanong siswan mekeniging siping ko o kakong liguran kaligwan ng sabayan o kakakantang kapampangan. Apenu karikaman ating suni sa emu kaligwan ding kantang misulat pagwintas ko keka kaligwan ng sabayan o kakakantang kapampangan ekupang kelingwan inyang malatiku malati ka naman ikang kekyalong ko nyaman ang sambaman o amanong siswan araw katimias na itang dalaga lawen ke pasa kung nino yan kaligwan ng sabayan o kakakantang kapampangan naman ating suni sa emu kalingwan ting kantang misulat ki pagkamalan damong amanong siswan kalingwan ng sabayan o kakakantang kapampangan naman ang damdaman o Thank you so much, Raymond, Kevin, Vivar, and Soleil Ascension. Up next, a music organization at Holy Angel University that aims to promote and support aspiring angelites who share the same love and passion for music. The community is comprised of solo artists, audio and video producers, musicians, bands, and choralists. Home to some of the kabilang talents of rising OPM bands like Haley After Dark, record label signed by OC Records, and Mount Lewis of label by Offshore Music. Also to some solo creatives who have worked with ABS-CBN like Joshua Dizon, named after Apple the App, an alumni of HOW. He is a Filipino-American rapper, singer, and record producer of Black Eyed Peas and donated their old band instruments last 2012. Let us welcome Holy Angel University Apple the App Music Studio Organization.
sangkan king egalaga ng makapalibot kay katamo. Hey ya, oh hey ya, oh hey ya, yeah. Hey ya, oh hey ya, oh hey ya, yeah. Ela su imakipateno besibas nakang patong abutan me tinape anti manu ukalya sa ing tutong dayanin kekang amano lugod mo ingye lugod mo kare kalupa mo umage luguding sangkan king egalaga ng makapalibot kay katamo. Hey ya, oh hey ya, oh hey ya, yeah. Aliwari mas masaya nung luguding bailan. Sopan tayong kailangan pang salese. Luguran mo din kabalan mo, kalupa na rin lugod mo keng gino. Lugod mo ingge, lugod mo kare kalupa mo umabye. Luguding sangkan king egalaga ng makapalibot kay katamo. Lugod mo ingge, lugod mo kare kalupa mo umage. Luguding sangkan king egalaga ng makapalibot kay katamo. Lugod mo ingge, lugod mo kare kalupa mo umage. Luguding sangkan king egalaga ng makapalibot kay katamo.
Maligayang Paskuhan at masaplang bayong banwa kay katamungan.
James Dimal, Jerlene Rodriguez, James Dimal, Rene Diwata Salor, Raymond Kevin Vivar, Soleil Asuncion, and Holy Angel University Apple the App Music Studio Organization. Kasing saya, ing Pasko, Pampanga. Alam kasing yaman makasat yung pamangan. Ing tulaning balang pamilya, keni mo aranasan. Ing kami kakalugod, masabang metong. Iti akit mungan karingangga, Kapampangan. Kung kaluguran ang marayuking balayan sa nangening kapaskuhan, kedi yun na pagmasosyan ing Paskong panenayan. Alam kasing saya ing Pasko, Pampanga. Alam kasing yaman magkasad yung pamangan. Ing tulaning balang pamilya, kedi yu aranasan. Ing kami kakalugod, pamisa sa metong. Iti akit yungan karinganggang Kapampangan. Haniya ka kung kaluguran, do ka rin kaman. Eyu sa kakalingwan, ning sayang e kukupas. Ing Pasko, Kapampangan. Alam kasing saya, ing Pasko, Pampanga. Alam kasing yaman magkasad yung pamangan. Ing tulaning balang pamilya, kedi yu aranasan. Ing kami kakalugod, pamisa sa metong. Iti akit yungan karinganggang Kapampangan. Pasko, Pasko, Pampanga, ing saya at syukeri. Aniya muli na kayo. Kenina, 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 namasko. Alam kasi saya, ing Pasko, Pampanga. Alam kasing yaman makasad yung pamangan. Ing tulaning balang pamilya, kedi nyo aranasan. Ing kami kakalugod, pamisa sa metong. Iti akit yungan karinganggang Kapampangan. Meto ka man na be, pasibayo magbalik ka. King Pasko, Pampanga. Pampanga. Thank you so much, original Kapampangan music performers! Syempre, dakal po salamat kaya kayungan and for every one of you who watched and witnessed the wonderful performances of our Kapampangan artists. Salamat po king pamanalbe. Ngeni, this is OKM or Original Kapampangan Music, the 26th Sinacuan Festival Celebration 2023. And of course, we would love to thank the following: Miss Sonia Soto, the chairperson of Sinacuan Festival 2023; Mr. Benny Quinto, the vocal person of OKM Concert 2023; Clark City Front Mall, Sinacuan Foundation, CLTV 36, and Eventologist Events Management Service. Please stay tuned for Lakan and Lakampini in Sinacuan 2023. Thank you so much.